Honor i gloria na Señor. E ta djaluna. Nos yama Dios danki, o mi Dios, pa un simana nobo. Danki, Señor, ku nos por bini den bo presensia. Danki, o mi Dios, ku nos por bini den tur libertat. Kurasonnan yená ku gratitut, adorá. Awe nochi, o mi Señor, nos ta yama bo danki. Danki pa bo grasia, bo bondat, bo miserikòrdia, o mi Dios, ku tur dia ta nobo. Danki, Señor, pa bo amor infinito i inkondishonal, o mi Dios. Danki, Señor, ku bo a stima nos promé. Danki, Señor, bo a yama nos na nos nòmber i ku asina, o mi Dios, awe nos por ta yunan di Dios. Danki pa forma nos for di den barika di nos mama, bo a yama nos, bo a traha nos na bo imágen i semehansa. Danki, Señor. Awe nochi, Señor, nos ta pidi bo pa kada un persona ku pasa den e live aki por wòrdu toká te den e profundidat di nan kurason pa bo palabra, o mi Dios. Permití pa nan por para i skucha di bo palabra awe nochi, o mi Dios, pa nos por planta simianan pa bo Reino den kurasonnan, tera fértil. Laga ku fenan, Señor, ta kuminsá krese for di simia di mòster, bira tur lokual ku bo a yama kada un di e personanan pa nan ta. Nos ta yama bo danki, nos gradisí bo, Señor, pasobra bo ta santu, digno di tur alabansa i adorashon. Nos ta yama bo danki den e presioso i poderoso nòmber di Kristu Hesus, pasobra di bo Reino ta tur poder i gloria den eternidat. Danki, Señor. Aleluya. Sma bo danki Señor. Danki pa kada persona ku ta pasa den live anochi. Dios bendiciona bo. Welcome, welcome, welcome. Dios bendiciona bo. Welcome. Feliz siman. Awe nochi nos ta bini hunto aleluya tur djaluna pa nos crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Nos ta ora. Nos ta ora awe nochi, Señor, pa kada un persona ku ta pasa den e live aki, nan kurason wòrdu toká. Anto nos ta ora tambe pa kurasonnan por wòrdu toká, kambiá, transformá. Pa kurasonnan por wòrdu kambiá, transformá. Sí. Nos ta ora awe nochi. Pa Señor por cambia cada corazón cu ta pasa den nos. Den nos life awe nochi. Pa nan por sigui crece den caminata. Awe e topico ta check nos mes. Awe nos ta bay check nos mes un rato asina. Pa wak kon ta bayendo ku nos caminata ku Dios. Paso laga nos ta sincero esaki ta mi ta bisa tur bia e nos caminata ku Dios ta dinamico e ta keda cambia e ta keda crece e ta keda evoluciona. P'esei awe nos ta bai chèk nos mes. Por dikon mi ta bisa chèk nos mes? Mi ta bisa nos paso nos ta huntu den e boto ku yama siguidónan di Kristu. Anto e ora ei kada un di nos tur dia di nobo tin ku skrudiñá nos kurasonnan pa nos por chèk unda nos ta. Den nos relashon ku Dios, kiko por kambia, kiko por drecha, kiko por bira mas mihó, kiko ta bayendo bon kaba pa nos sigui hasi eseinan. Dus e ora ei laga nos chèk nos mes diariamente pa nos por nos por wak, analisá i sa unda nos ta wara ku Dios. Amen. Pasobra atrobe nos mester tin konsistensia den nos relashon ku Dios, nos mester konsistentemente buska Dios pa nos por keda den komunion kuné, pa nos por sigui krese spiritualmente, anto eventualmente pa nos skucha su bos, ta konsiente kiko ta e yamada i nos kana den esaki konstantemente. Awor, kon mi ke ku chèk nos mes? Paso, nos ta bai chèk nos mes pa nos sa kon ta bai. Awor tin preguntanan ku bo por hasi ora bo ta chèk bo mes. Mesun kos ku por ehèmpel si bo bai bo a siña henter siman pa un toets, bo ta verwagt mas o ménos kiko e preguntanan ta. Pero den e kaso aki nos ta bai chèk nos mes pa nos wak unda nos ta ku Dios. Amen. Awor, un pregunta ku nos por hasi nos mes ta, Kon a bai ku nos momentunan di orashon e dianan aki? Nos ta bayendo den orashon kontinuamente? Puntra bo mes esei, Mi ta bayendo den orashon kontinuamente? Orashon ta un, nan nos bisa un tool esensial pa bo keda den komunion ku Dios. Orashon ta un momento ku bo ta bai pa bo por papia ku Dios. E Palabra ta bisa nos pa nos presentá nos petishonnan, e bisa nos no preokupá, presentá bo petishonnan den orashon i semper ku gradisimentu. Pues e ora ei e ta bisa nos pa nos bai serka Señor presentá nos petishonnan. E ta bisa nos bai i presentá nos petishon. E bisa nos no preokupá ku nada. Pero den tur sirkunstansia, presentá nos petishonnan serka Señor den orashon i semper ku gradisimentu. Bonochi, bonochi, Tania. Dios bendishoná bo. Wèlkòm. Esei ora ei, e promé pregunta pa bo chèk bo mes ta, Mi a bai den orashon sufisiente e dianan aki? Mi ta tin mi kòmbersashonnan diario ku Dios e dianan aki? Anto, ora bon, nos ta papiando awor aki di no ta importá na ki nivel bo ta den bo relashon ku Dios, si bo a kaba di kuminsá òf bo tin años kaba ta hasié. E ta un kòmbersashon. Mas bo konosé bo palabra, mas bo ta papia a base di bo palabra ku Dios. Pero ta un kòmbersashon. Señor, ta mi aki. Bo yu un bia mas seka bo. M'a bin pa yama bo danki. Pasobra, no opstante kiko ta pasando, Señor, mi ta gradisido ku bo ta stima mi, ku bo a salba mi. Kon papia ku Dios? Sí, ora ku bo ta krese segun bo ta lesa bo Palabra, Spiritu Santu i bo espiritu, Spiritu Santu ta krese den bo i bo espiritu ta wòrdu alimentá dor di e Palabra, asina e ora ei bo orashon lo evolushoná bira. Bo sa a base di e Palabra ke sende. Pero promé, prinsipalmente, esensialmente, orashon ta un momentu pa bo kòmbersá ku Dios. Señor, atami aki, humildemente den bo presencia un bia mas, cu mi peticionnan, pero cu curason gradecido. Tratami aki, Tata. Amen. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, Mi ta continuamente haci oracion? Consistencia ta importante. Si bo ta bai consistentemente den oracion, si ta Señor. Lo mi a bisa tur biaha, si ta diesinku minüt bo tin, diesinku minüt ta sufisiente. Siguiente pregunta. Mi ta meditá riba e palabra òf mi ta lesando mi Beibel? Ki dia ta e último bia ku mi a lesa mi Beibel? Lesa pa komprondé konsistentemente. Mi ta hasiendo esei? Kiko lo mi tin ku kambia den mi rutina diario pa mi por traha tempu pa mi por lesa mi Beibel? Esei ora ei, den bo dia dia, si ta meinta, mèrdia, anochi, inkluí un tiki tempu, no mester ta tur dia atrobe, konsistentemente. Nan nos bisa bo ta hasié djaluna, djarason ku djabièrnè. Konsistensia. Señor ta buska den nos kurasonnan konsistente, ku konsistentemente nos ta buskando E. E ta buska konsistensia den nos. Mi ta buskando pa konosé Dios, mi ta buskando pa lesa e Palabra, mi ta lesando e Palabra. Loke bo por hasi tambe ta kisas tur siman pone un versíkulo pa bo por memorisá. Anto bo ta memoris'é. Si bo hasié, den un aña bo sa 52 versíkulo for di bo kabes ku bo por resitá den kaso di nesesario. Nos ta buska pa konosé Dios, nos ta buskando pa konosé Dios su karakter, nos ta buskando pa konosé Dios su boluntat den nos bida, nos ta buskando pa konosé Dios. Puntra bo mes, Ok, tur e lokualnan ku mi ta hasi nan aki ta hibando mi mas serka di Dios? Ta hibando mi na konosé Dios mas profundo i personal? Laga nos atrobe awe nochi ta pa nos chèk nos mes. Mi ta bisa nos pasobra e preguntanan aki mi ta hasiendo mi mes pareu ku mi ta hasiendo boso. Mi ta buska pa konosé Dios, mi ta buska pa konosé e karakter di Dios, mi ta buska pa mi ta meskos ku Dios. Ke men mi karakter reflehá Kristu Hesus, no ku ami ta Dios, pero pa ku mi ta reflehá Kristu Hesus. Siguiente pregunta. Nos ta kumpliendo kautelosamente ku e mandamentunan? Nos ta kumpliendo ku e mandamentunan? Bo ta atrobe bo ta puntra bo mes, Lori, kiko ta e mandamentunan? Uno, stima Dios. Dios ta e úniko Dios, no tin niun manera e. Dos, nos no ta buig dilanti niun otro dios. Tres, nos no ta usa Dios su nòmber en vano. Kuater, nos ta santifiká e dia di Sabat. Sinku, nos ta honra nos mama i nos tata. Nos no ta gaña, nos no ta mata, nos no ta hòrta, nos no ta kudishá, nos no ta deseá kosnan di nos, nos no ta deseá kosnan di nos próhimo. Nos ta kumpliendo anto ku esnan adishonal, stima Dios ariba di tur kos i stima nos próhimo manera nos mes. Nos ta kumpliendo ku e mandamentunan. Anto si bo faya, fásilmente bo ta habri bo kurason, arepentí i bisa, Señor, mi a kaba di chèk mi mes i mi no ta kumpliendo ku e mandamentu spesífiko. Papia ku Dios. Anto bo ta bisa, Señor, pordoná mi, mi ta arepentí, mi no ke ta e persona aki, mi ke bira lomba pa e piká aki. Señor, yuda mi, duna mi di bo fortalesa. E palabra ta bisa nos, den nos debilidat nos ta fuerte, pasobra Dios ta nos fortalesa. Nos tin ku rekonosé ku nos ta nos ta den nos debilidat pa Señor por mustra Su fortalesa pa medio di nos. Amen. P'esei ora ei nos ta kumpli ku e mandamentunan koutelosamente. Nos ta bista chèk nos mes. Awor nos sa nos no ta perfekto. Hesus tabata e úniko perfekto meimei di nos. Pero konsistensia ta importante. P'esei ora ku bo faya, bo ta arepentí i pidi Señor pordoná, anto bo ta bai i purba di ta mihó ku bo tabata promé. Awe esaki ta unu di esnan mas importante. Ademas di kumpli koutelosamente ku e mandamentunan, nos ta pordoná i laga lòs. Nos ta pordoná i laga lòs. Nos tin ku pordoná i laga lòs. Pordoná i laga lòs ta hopi importante. Dikon? Pasobra e Palabra ta bisa nos ku si nos no pordoná nos próhimo, nos Tata ku ta den shelu tampoko ta pordoná nos. Anto ta bisa dos bia den e orashon modelo, Hesus ta bisa nos di pidi Señor pordoná nos, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Pero despues di siña nan e disípulonan e orashon modelo, e ta bisa nan, Nos tin ku pordoná nos próhimo pasó si no, nos Tata den shelu no ta pordoná nos. Pues e ora ei, ora nos ta chèk nos mes, nos tin ku wak den nos kurason i bisa, Mi tin falta di pordon? Señor, mustra mi den mi kurason un kaminda ku lo mi tin falta di pordon pa mi por pordoná i laga lòs. Ora bo hasi e orashon, Señor ta mustra bo i abo tin ku dal e stap di pordoná i laga lòs. Anto mi ta bisa tur bia ora mi bisa esaki, ora bo pordoná i laga lòs no ta nifiká ku bo tin ku bai bèk seka e hende, ku bo tin ku tin un relashon kuné, bo tin ku papia kuné, bo tin ku tin kontakto kuné. Pordoná i laga lòs ta nifiká ku e persona ei, e situashon ei ya no tin gara riba mi, e doló ei ya no tin gara riba mi. I esei ta nifiká ku bo kurason ta liber. Bo no ta duna espasio pa niun amargura, niun odio tuma rais den bo kurason. P'esei bo tin ku pordoná lihé. Unda pordoná e persona no ta nifiká ku e persona a kambia òf e persona a arepentí. Pordon ku bo ta duna e hende ta hasi abo liber. E ta pa ku pordoná e hende i laga lòs di e dolor ta benefisioso pa abo ku ta pordoná. Pues ora ku nos ta chèk nos mes, nos ta wak e ora ei den nos kurason si nos tin algu ku ainda nos tin ku laga lòs for di dje. I nos ta pidi Señor e fortalesa pa nos por laga lòs for di e doló ei. Awor siguiente pregunta ku nos tin ku hasi nos mes na momento ku nos ta chèk nos mes, chèk nos relashon ku Dios, chèk nos kaminata, chèk e kaminda riba kual nos ta kanando. Nos ta hasiendo orashon pa otronan? Nos ta bendishonando otronan? Nos ta usando nos lepnan i nos lenga pa nos papia bendishon riba nos mes i riba otronan? Mi ta usando mi lenga pa mi konstruí Ami bendishoná? Mi ta intersediendo pa otronan? Mi ta hasiendo orashon pa otronan a base di e lokual ku Dios a pone riba mi kurason? Otro mas ku nos tin ku chèk. Nos ta stimando nos próhimo? Nos ta stimando nos próhimo? Nos ta stimando e hende ku ta stima nos, ku ta bon pa nos? Sí? Awor, nos ta stimando e hende ku ta difísil pa stima? E hende kisas ku no tin dje dushi karakter ei? E hende kisas ku ta ku ta den nos alrededor pero ya, nos ta stimando e hende ei esun difísil pa stima? Pasobra ta fásil pa stima esun ku ta stima bo. Anto ora bo ta stima esun ku ta difísil pa stima einan bo ta mustrando bo karakterístikanan manera di Kristu Hesus. Pues e ora ei nos ta stimando nos próhimo, nos ta stimando esun difísil pa stima? Esei tambe ta un pregunta pa nos hasi nos mes durante ku nos ta chèk nos korasonnan. Siguiente pregunta awe nochi ku nos ta chèk nos mes. Nos ta agradesido? Nos ta agradesido? Nos kurasonnan ta yená ku gratitut? Nos ta konta nos bendishonnan. Nos ta rekonosé Señor su man i su obranan maravioso den nos bida. Nos wowonan ta habrí pa Dios su maravianan. Nos ta agradesido. Awor nos ta kere sin mira konta ku nos fe. Nos tin fe. Nos ta keriendo sin mira. Nos ta konfiando Dios pa algu pasobra nos sa ku su palabra ta sí i amèn. Nos ta kere sin mira ainda. Nos tin un fe manera e pipita di mòster ku ta kuminsá chikitu pero despues e ta plama i bira un kunuku grandi, take over un kunuku grandi ku ta yuda nos di mira un seru anto bisa hey seru bai djaki pei i e seru ta move tambe. Nos ta keriendo sin mira. Kon ta ku nos fe? E preguntanan ta hopi, pero e kaminda atrobe e no ta fásil. Nos no ta pretendiendo di por ke drenta dor di e porta grandi. Nos ta bayendo pa bai drenta den e porta smal. Anto drenta den e porta smal ta nesesario pa nos por kumpli ku e kaminata di kristian. Awor mi ta bisa e e meta final pa un dia nos por bai ku Kristu ora e bini. Esei ta e meta final, pero e meta final no ta mesun importante ku e kaminata. En kambio, tur dia bo tin ku lanta i bisa bo mes, Mi ta bibando un bida den goso pa Kristu? Mi ta konfiando Dios. Mi ta hasiendo di mi parti, mi ta stimando mi próhimo, mi ta yudando ku goso, mi ta dunando sin spera nada a kambio. Mi ta hasiendo orashon pa otronan, mi ta kòrda riba e biudanan, riba e hendenan den nesesidat, riba e huérfanonan. Mi ta mi ta hasiendo obranan di karidat, mi ta dunando di mi tempu. Mi ta bibando un bida den goso pa Cristo. E meta final ta great, nos tur ke bai shelu, nos tur ke yega un dia. Anto Cristo Hesus ta bisa, Hey, pasa mi sirbidó fiel. Pero nos mester biba e bida den goso, un bida nos tin. Awor nos ta bai warda te ora nos yega den eternidat pa nos ta felis? Òf nos lo ta felis awoki den Cristo, riba e kaminata, tur dia di nobo ku goso den nos kurason, ku nos bista fihá riba Dios? Ta nos lanta ku goso mehenta yama Dios danki, no opstante kiko e sirkunstansia ta. Pasobra si nos ta konfia den e Palabra i nos ta kere sin mira, anto e rei nos sa ku e Palabra ta bisa nos ku tur kos ta obra pa bon pa esun ku ta yamá segun Dios su propósito i ta stim'é. Amen. Asta si e kosnan no ta bayendo segun nos plannan òf segun lokual ku nos ta deseá, asina mes ku goso tur dia di nobo nos lanta den Kristu. Su Palabra ta bisa nos, No preokupá pa mañan. Awe, kiko bo a hasi pa Dios? Kon bo a representá Dios? Bo a hasi bo orashon? Bo a meditá riba e Palabra? Mi a bisa meditá riba e Palabra, bo ta dja tur djadumingu bo ta skohe un versíkulo pa bo por siña esaki di memoria. Anto e ora ei bo ta meditá riba e Palabra pasobra tur meinta bo ta lanta un revisa dos Korintionan sinku asina. Anto bo ta bisa, bo ta memorisá e versíkulo. Anto e ora ei bo ta kuminsá asta kisas un pa siman ta tiki. Kisas e ora ei bo ta kuminsá dos pa siman. Djaluna pa djarason, djarason bo sabi e kaba, e ora ei djaweps pa djabièrnè òf djaweps pa djasabra Ba siña un otro, djadumingu bo ta repasá nan atrobe, bolbe kisa un otro. Bo ta kuminsá tiki, despues bo ta bai krese. Anto, lesa bo palabra diariamente mes ta yuda pasobra spiritu santu ta tene e palabra, e ta guard'é den bo memoria. Anto asina, ora ku ta nesesario, bo ta menshoná e versíkulo. Awor sí, nos ta bai sigui ku e preguntanan, pero nos ta agradesido? Nos ta kere sin mira kon ta ku nos fe? Nos tin fe di pipita di mòster, tamaño di pipita di mòster i manera un pipita di mòster. Bon nochi Purita, Dios bendiciona bo, bon siman. Awo, nos ta dunando sin spera nada a cambio? Di nos tempu, di nos palabra, di nos oracion. Di karidat, di buena fe. Nos ta dunando sin sin spera nada a kambio. Kiko mi ta kiko mi ke mende ku duna sin spera nada a kambio? Por ehèmpel, bo ta hasi un hende un fabor, anto Bo no ta verwacht un fabor bek. Of bo ta hasiendo orashon, Señor a pone riba bo kurason, ok Vanessa, hasi orashon pa tal i tal persona. Anto bo ta hasiendo orashon, Señor, fervientemente, ku konvikshon ku Señor lo por hasié p'e. Esei no ta nifiká ku un otro bia ora abo tin un situashon e hende tin ku hasi orashon pa bo. Kisas Señor ta pone bo situashon riba un otro hende su kurason. Pues e ora ei nos ta dunando sin spera nada a kambio. Awor nos ta plamando e bon notisia. Nos ta kontando un hende di Kristu. Poko dia na e mabisa ku e mihó evangelisashon ta esun ku bo ta biba. Ora un hende mira bo, e ta rekonosé Kristu Hesus den bo? Ora ku bo ta rònt, ora bo ta na trabou, ora bo ta na iglesia, ora bo ta den supermarket, ora bo ta den tráfiko, un hende por mira e lus den bo? Nos tur tin e tarea di bai i plama e bon notisia. Tin hende ta bon den subi live anto papia di e palabra, anto otronan ta plama e bon notisia dor di duna bon trato, dor di papia ku kariño, dor di sirbi manera ta pa Kristu Hesus bo ta hasié, dor di stima nan próhimo, dor di duna sin spera nada a kambio, dor di hasi orashon pa otronan i bisa nan, Ey, no preokupá pa nada. Señor ta bisa nos, Pasó, evangelisá no ta solamente bisa e hende ku bo boka, Kristu ta Señor. Pero ta tambe ku ora e hende mira bo, e ta sinti ku Kristu ta Señor den bo bida. Pasobra laga nos ta sinsero, bo por bisa un hende, Sí, no, Dios ta stima bo masha hopi mes. Anto bai trata e hende malu òf e ta mira bo ta hasi redu òf e ta mira bo ta no kumpli ku lei òf e ta mira bo e ta mira un otro e ta bo akshon no ta kuadra ku e palabra. Anto laga nos ta sinsero. Bo por mi por ta sinta riba live aki nan grita Cristo ta Señor, Cristo ta Señor, Cristo ta Señor tur dia mes. Subi live seis or di meinta, baha live ocho or di anochi. Pero si mi actonan no ta cuadra cu e locual cu mi ta bisa, mi no ta un bon testimonio pa e bon noticia. E bon notisia no ta parti di mi bida. Ta mi bida juist. Pues nos ta plamando e bon nobo, nos ta testimonio bibu di e bon notisia. Awe nos ta bezig ta chèk nos mes. Awor mi ta bisa atrobe, por pasa ku un dia bo tin un off day, nos yama hende. Kisas bo a warda tur e sintimentunan anto un dia nan a basha over, por pasa. Pero asina mes, si konsistentemente bo ta un hende ku ta reflehá e karakter di Kristu Hesus, asta hende ku eksperensiá e meltdown ei ta bisa, Sí, no, pero mester un ku a pasa pasobra normalmente Vanessa no ta asina. No, mi no konosé Vanessa asina. No ta hende asina, bo sa. Un ku mester a pasa. Anto por ta bo tin mester ni splika bo mes na e hende pasobra e hende sa ku konsistentemente bo ta un persona ku ta reflehá e karakter di Kristu. Anto un dia un kos bai robes e hende ta bisa, No. Laga nos find out kiko a pasa paso no ta so así. E hende no ta así. Amen. Pues e ora ei nos ta plamando e bon notisia, nos ta bai i konta di Kristu, nos ta bai i konta otronan di e bon nobo. Nos ta formando komunidat, nos ta formando komunidat, nos ta den komunion ku nos rumannan. Nos ta hasi nos mes aksesibel na otronan ku kisas awor a kuminsá nan kaminata ku Kristu anto guia nan kisas den e Palabra, yuda nan komprondé. Òf abo mes awor ki ta kuminsando bo tin un persona ku bo por puntra un ke otro, Ey, bo sa Vanessa, mi ta lesando mi Bijbel, pero no ta comprende completamente esaki. Y con abo ta mir'é? Paso, cada un di nos ta wòrdu revelá den e Palabra individualmente. Señor ta duna mi un revelashon ku ta yuda bo Òf Señor duna abo un revelashon ku ta edifiká ami. Pasobra atrobe e palabra nos ta interpret'é a base di nos eksperensianan, nos konosementu kon nos a biba. P'esei kada persona su salbashon ta individual, pero kada persona su proseso tambe ta individual. Un otro un hende a pasa den algu, Señor ta moldié, prepar'é kisas pa e ta di guia pa un otro hende ku tambe ta pasando den e mesun kos pasobra bo por relatá na su situashon. Bo por mustra empatia pa motibu ku bo tambe a pasa den e proseso ei. Esei ora ei nos ta formando komunidat, bo tin un iglesia ku bo ta bishitá, bo tin un grupo di rumannan ku bo por bai den orashon kuné pa por koregí bo, pa por enkurashá bo, pa por eksortá bo. Bo ta formando komunidat. Awor nos lista chèk nos mes awanochi. Awe ta djaluna, nos a bini huntu pa nos krese den fe. Ana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Anto biba ku kurashi pa Dios. Pa nos por hasi esei, nos mester por chèk nos mes. Pa nos krese den nos fe, nos mester por chèk nos mes. Awor. Pa nos kana den bèrdat, nos mester chèk nos mes. Pues, e preguntanan ku nos tin pa hasi nos mes ta, Nos ta hasiendo orashon diario? Nos ta buskando komunion ku Dios diario? Nos ta kòmbersando ku Dios diario? Nos ta bai den su presensia den nos lugá sekreto diario? Nos ta meditá riba e Palabra? Nos ta lesando nos Beibel? Nos ta memorisando versíkulo? Ningun manera. Kisas si boso konosé journaling, pa bo bai meditá riba un versíkulo, pa komo por hasi orashon riba dje, komo por aplik'é den bo bida. Nos ta buskando pa konosé Dios. Nos ta buskando pa konosé su karakter. Nos ta buskando pa konosé su boluntat. Nos ta buskando pa konosé i tin un relashon íntimo i personal kuné. Awor nos ta kumpliendo ku e mandamentunan? Nos ta kumpliendo ku e mandamentunan kautelosamente? E dies mandamentunan. Ora bo bisa nan, nan ta zona dje difícil ei. Pero nos ta cumpliendo? Anto si nos a faya cu Dios aki aña, nos ta arepintiendo y pidi Señor pordona nos? Tur dia di nobo nos tin cu haci e escoho pa cumpli cu e mandamentonan. Nos tin ku hasi e eskoho pa nos por buska Dios. Nos tin ku hasi e eskoho pa nos por hasi orashon. Awor, nos ta kumpli ku e mandamentunan. Nos ta pordonando i laga lòs? Pordoná lihé i laga lòs for di doló? Nos ta stima Dios ariba di tur kos. Nos ta stimando nos próhimo manera nos mes. Anto, pa bisa hoy, no solamente nos próhimo ku nos stima, nos próhimo ku ta bon pa nos. Esnan ku ta difísil pa stima tambe. Anochi i bon siman Dios bendiciona bo. Awe nochi nos ta bezig ta check nos mes, nos ta bezig ta check si nos ta canando corectamente riba e caminda y nos ta cumpliendo cu e locualnan cu Dios ta rekeri di nos. Anto, mi ke agregá ku tur lokual ku mi ta bisa ku nos ta hasi ta na honor i gloria di Dios. Kiber bo ta bisa ta chèk bo mes pa bo wak si bo ta kumpliendo ku Dios su boluntat pa su honor i gloria, pa e por wòrdu glorifiká den bo bida. Nos ta stimando nos próhimo manera nos mes? Nos ta hasiendo orashon pa otronan? Nos ta dunando sin spera nada a kambio? Siguiente preguntanan ta, Nos ta agradesido? Nos ta agradesido? Nos kurasonnan ta yená ku gratitut no opstante e situashonnan? Pues e palabra ta bisa nos pa den tur sirkunstansia nos trese nos petishonnan den orashon serka Señor, pero semper ku gradisimentu. Ta bisa nos pa nos ta agradesido. Awor, mi ta bisa, tur sirkunstansia nos ta trese nos petishon, no pasobra por por ta kosnan ku ta bayendo bon, por ta kosnan ku ta bayendo ménos bon, por ta kosnan ku ta bayendo super malu. Pero tur sirkunstansia e ta bisa pa bo ta agradesido. Pasobra hopi bia ora kosnan no ta bayendo bon, nos ta hiper di focus riba kosnan ku ta bayendo ménos bon i nos no ta pone atenshon na e kosnan ku sí ta bayendo bon. Pues ora ku nos ta bin ku nos petishonnan, nos bini ku nan semper ku gradisimentu. Bon nochi Tante Betty, Dios bendiciona bo feliz siman. Awor nos ta dunando sin spera nada a cambio? Duna di nos tempo, duna di nos amor, di nos gracia. Nos ta dunando gracia. Nos ta mustrando gracia na otronan. Señor ta mustra nos gracia diariamente. Pasobra diariamente tin bia nos ta kai kòrtiku. Nos ta mustrando grasia na otronan. Tur dia hende ta faya, nos tambe ta faya. Pasobra, anto m'a bisa awor ei, si nos ta pordoná lié i laga los. Nuestra grasia ta parti esensial pa nos por pordoná. Atrobe m'a bisa tambe ku si e hende a hasi bo doló ora bo pordon'é i laga los di e dolor, esei ta hasi abo liber for di e doló. Bo no ta keda den atadura di e doló. Si abo pordoná no ta nifiká ku e hende a arepentí òf e hende a kambia òf e situashon a kambia. No, abo pordoná ta nifiká ku abo ta distansiá bo mes for di e doló i bo ta laga lòs i bo ta laga e hende bai. Pa abo ta liber for di atadura di e dolor. Anto e ora ei nos ta mustrando grasia. Ora ku e kolega a trata bo malu, bo ta bisa, Por pasa, kisas no ta bayendo bon, kisas e tin un dia dushi. I bo ta laga lòs, bo dun'é e grasia ei. Pasobra tin dia nos tambe ta sinti nos un tiki no nos mes. I tambe nos kisas lo deseá pa hende duna nos grasia. I asina mes, si hende no ta duna bo grasia, no ta nifiká ku abo no mester duna grasia. Pasobra nos ta duna sin spera nada a kambio. E ora ei, laga nos mustra grasia na otronan meskos ku Dios ta mustra nos grasia diariamente. Anto, por último, nos ta plamando e bon notisia? Man, amen. Nos ta plamando e bon notisia? Nos ta un testimonio bibu di e bon notisia? Ora ku un hende mira bo, un hende mira Vanessa ta bisa, Hey, great! E shon ei di bèrdat e ta sirbi Dios, no solamente riba TikTok. Nos mester plama e bon notisia. Nos ta bibando den un tempu, den un era, den un pais kaminda krientenan ta poko. Lastimamente nos pais ta birando mas i mas falta di kere. Nos ta mustrando E hende eifó, e pueblo en general, nos hendenan di aserka ku e lokual ku nos ta kere en bèrdat nos ta bib'é. Ora e hende mira bo e ta bisa, Wou, e hende aki en bèrdat tin un lus. E ta parse mi un persona ku bèrdat kumpli ku e lokual ku e ta bisa. Laga nos reflehá, laga nos skrudiñá nos mes. Laga nos bai i chèk. Nos mes bai awinochi promé bo drumi un rato bo ta bisa Señor, mi a kaba di skucha Vanessa hoy anto bèrdat mi ke chèk mi mes bèrdat ku bo. Señor mi mi ta faya di hasi orashon pero mi Dios duna mi fortalesa pa mi lanta i buska komunion ku bo diariamente. Konsistensia, Señor ke pa konsistentemente nos buska di dje. No ta nos tur ta evangelista, no ta nos tur ta profeta. No ta nos tur ta maestro. No ta nos tur ta pastor. No ta nos tur ta papia den lenga. No ta nos tur. Pero nos tur tin un enkargo pa bai i konta di e bon nobo. Biba e palabra ta un testimonio bibu di lokual Dios ta hasi pa nos diariamente. Pues, nos tur tin ku buska Dios, nos tur tin ku lesa nos palabra, nos tur bo tin ku hasié pa bo mes. Vanessa por bien ki nan ta bisa bo, hey, Jeremías 29 diestres ta bisa bo, buska Dios ku henter bo kurason i e mes lo permití bo hañ'é. Pero bo sa ki ta dushi? Lesa Jeremías 29 diestres bo mes i buska Señor ku henter bo kurason i eksperensi'é first hand. No paso ami ta bisa bo, sino paso ora ku bo a les'é, ora ku bo a sinti e sintimentu di hey Dios su presensia einan den bo lugá sekreto i bo a sinti bo asina bon den su brasanan ku bo mes konsistentemente ta bai bèk pa risibí, pa ta huntu kuné. Pa kongregá den pa ta den Señor su presensia. Esei ta bisa bo lesa bo Beibel pa bo mes. Bai wak abri Mateo o Juan kuminsá lesa. Pidi Señor habri bo kurason pa por risibí di su palabra i kuminsá lesa. Kere mi e sintimentu ei ta surpasá komprondementu. Mi por bisa bo, pero ora bo sintié bo ta bisa, Wow! Esaki Vanessa tabata ki men. Sintimentu ku ta surpasá, un pas ku ta surpasá komprondementu. Ku mi por bisa bo, pero kere mi mi no por tradusí den palabra e sintimentu di ta den Dios su presensia, di kibra den Dios su presensia. Di risibí di su revelashonnan, di skucha su bos, di sinti su presensia serka bo den e momentu ei. I mi deseo i orashon ta pa bo por eksperensiá Dios di e manera ei, pa bo por skucha su bos, pa bo por sintiele. Sinti su presencia rondó di bo. No tin nada mas bunita ku eksperensiá e amor inmenso ku Dios tin pa nos. Mi wowonan ta yega yena ku lágrima pasobra mi ta kansá. Mi di mi di ku mi kansá mi no ta bai live hopi nochi mi ta hopi kansá. Pero Spiritu Santu di ban perseverá. Anto Dios ta bunita. E sintimentu ta di por ta. Anto e palabra ta bisa nos kaminda dos òf mas reuní den su nòmber einan lo e ta. E ta kinan meimei di nos, maske ta riba distansha nos ta reuní. Nos shete, nos tei, nos ocho, akinan den Dios su presensia. Esei tur honor i gloria na dje. Mi ta subi ku nan ku un kurason yena ku gratitut pasobra nos ocho ta hala mas serka. Nos ta konosé Dios, nos ta kana den su presensia, nos ta krese den nos fe. I tur dia di nobo e ta revelá mas i mas di su bèrdat na nos, di su boluntat. I su gracia i su amor. Esei ta e sintimento ku mi ta bisa bo. Señor ta hopi bon pa nos. Laga nos buska tur dia di nobo pa nos konosé. Si bo no sa kiko bis'é, bo ta bis'é, Señor, mi ke konosé bo. Mi kier sa ken bo ta, mi ke eksperensiá bo amor. Mi ke sinti bo presensia, mi ke skucha bo bos. Danki Señor, keda gradisí. Danki i Dios bendishoná bo pa te. So nos ta hasié na bo honor i gloria. Na honor i gloria di Señor nos ta subi pa nos por bini i kompartí un momento dushi ku boso. Awenochi mi kier rekordá bo ku Señor a manda su unigénito pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. El a duna nos e oportunidat pa si nos kere den nos kurason i deklará públikamente ku nos boka ku Kristu ta Señor, asina e ora ei nos por haña e posibilidat pa bira yunan di Dios. Nos tin e oportunidat pa arepentí di nos pikánan, bira lomba pa e mundu, hisa nos krus i sigui Kristu. Mi ta bisa semper, fe ta hasi e kosnan bira posibel. E no ta hasi nan fásil, pero e ta hasi lo imposibel bira posibel. Pasobra no ke pinta algu ku no ta. Ta kristian, ta un kreyente, ta un persona ku ta sigui Kristu tur dia di nobo no ta fásil. Pero di kere mi lo bo ta satisfecho. E ta bale la pena pa bo por sakrifiká diariamente, dominá bo karni i alimentá bo espíritu. Jeanette a bisa ta dushi pa papia di Señor Dios. Amen. Aun mas dushi ta eksperensi'é di bèrdat den bo bida. Señor ta hopi bon pa nos. Awenochi nos a sera den orashon pero ta sinti pa nos hasi esei. P'esei ora ei laga nos tur uni den un akuerdo awenochi pa nos por a halsa Señor su bos, halsa Señor su, halsa nos bos na Señor. Nos bis'Ele, Danki Señor. Danki Señor pa bo gracia, pa bo amor, pa bo misericordia, mi Dios. Danki Señor, nos por bini den bo presencia, oh mi Dios, anochi. Danki ku nos por halsa bo, o mi Dios. Danki ku nos por bendishoná bo nòmber santu, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos, o mi Dios, lokual ku nos por mira i lokual nos no por mira, o mi Dios. Nos ta yama bo danki pa e sakrifisio maravioso ku bo hasi ayanan riba e krus di Kalvario. Danki pa e posibilidat pa nos por haña pordon di piká. Danki Señor. Awe nochi, o mi Dios, nos kier halsa bo i bendishoná bo. Nos ta subi nos adorashon manera un holo dushi na bo trono, o mi Dios. Nos ta gradisí bo, o mi Rei. Pasobra bo ta Alfa i Omega. Bo ta e prinsipio i e fin. Bo ta omnipotente, omnisiente, Señor. Tur kos bo sa, nada ta imposibel pa bo, o mi Dios. Nos ta gradisí bo, o mi Dios. Nos ta bini humildemente den bo presensia pa yama bo danki, o mi Rei. Nos ta gradisí bo, o mi Dios, den e presioso i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Pasobra ta di bo e Reino ta tur poder i gloria den eternidat. Amen, amen i amen. Danki Señor. Nos ta yama bo danki Señor. Ta un placer pa mi por a trece e palabra pa bo awe nochi. Mi ta invita bo pa bo tei djarason awor. E mesun ora ochor nos ta bini huntu un biaha mas pa nos por crece den fe, cana den berdad y biba cu corashi pa Dios. Mi ta hopi agradecido cu bo tabata tei awenochi. Mi ta spera cu e palabra aki tabata di bendicion tremendo pa bo. Un feliz siman y no ta keda mi nada otro mas pa bisa bo pa bo sea bendiciona. Nos ta topa djarason atrobe. Amen y amen. Dios bendiciona boso. Danki, Modi, Eve, Tante Betty, Jeanette, Tanya, Trude, Dios bendiciona boso cada uno ricamente. Feliz anochi.